Dede kan udah nggak sakit lagi, udah lebih bahagia lah di surga. Jadi bidadari surga. Di sana dia lebih. Umi di sini nggak apa-apa, baik-baik aja. Semoga Dede tenang di sana. Dari mulai cuci darah itu dia hari Rabu. Dari situ kondisinya mulai turun. Sampai pasang ventilator sama denyut nadinya juga sudah mulai menurun. Cuma dalam waktu hitungan minggu, nggak sampai 2 minggu malahan kan. Itu berarti belum bilang larang gitu ya, Mbak? Pengawasan atau regular inspection Badan POM itu bisa mendetek kalau ada produk yang tidak sesuai standar kan gitu loh. Jadi apa ini yang YLKI apa sebenarnya pertanyakan kenapa uji lab pengambilan sampel itu uji lab itu dilakukan setelah ada kasus gitu loh. Mestinya kan dengan regular inspection kan Badan POM kan tinggal mempublish. Allah lebih sayang sama Dede. Dede kan udah nggak sakit lagi, udah lebih bahagia lah di surga. Jadi bidadari surga. Di sana dia lebih. Umi di sini nggak apa-apa, baik-baik aja. Semoga Dede tenang di sana. Ini saya pegang.